tornat a... Quan has fet el canvi, t'han tornat a, a ovacionar els aficionats aquí del Juventus Estadio. No sé si un s'hi acostuma a aquesta circumstància, si és una mica el concepte de ja considerar-se una llegenda del futbol. No, bueno, no, nunca te acostumbras porque son sensaciones únicas, únicas que, que vivo como, como deportista y como persona y, y como siempre digo, agradecido, sobre todo agradecido a la, a la gente con, con esas muestras de, Diría de cariño y de, de respeto por lo que uno hace y cómo lo hace y en ese sentido ojalá y siempre sea así.